Anggota DPRD Banjarmasin membahas laporan keterangan pertanggungjawaban Wali Kota tahun anggaran 2020 mulai Senin 12 April 2021. Pembahasan yang dilakukan menghadirkan satuan kerja perangkat daerah di lingkup Pemko Banjarmasin, sehingga bisa menyikapi LKPJ Wali Kota wan poin-poin penting nang menjadi catatan kada terlewatkan hingga ke depannya menjadi lebih baik. Pemirsa, inilah habar nang selengkapnya. Anggota DPRD Banjarmasin membahas laporan keterangan pertanggungjawaban Wali Kota tahun anggaran 2020 mulai Senin 12 April 2021. Pembahasan yang dilakukan di komisi ini menghadirkan satuan kerja perangkat daerah di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Tugiatno, S.Sos., wayah takuni Prima TV, meminta seberataan anggota dewan hadir dalam setiap pembahasan. Dikarenakan pembahasan LKPJ ini penting untuk mengevaluasi kinerja pemerintah kota, mulai dari laporan keuangan, serapan anggaran, wan pekerjaan yang dihasilkan dari program pembangunan yang direncanakan selawas tahun anggaran. Politisi PDI Perjuangan ini pun menegaskan kehadiran anggota dewan dalam pembahasan LKPJ ini sangat penting agar pembahasan lebih optimal, sehingga bisa mencatat atau menyikapi LKPJ Wali Kota supaya poin-poin penting nang menjadi catatan kada terlewatkan hingga ke depannya menjadi lebih baik. Harapan kita semua komisi-komisi bisa hadir dalam pembahasan LKPJ ini, karena kan ini sifatnya sangat penting untuk pengkoreksian kita lah atas program yang sudah mereka lakukan, dan kita kan bisa memberikan masukan-masukan selaku anggota dewan kepada SKPD-SKPD. Berdasarkan Undang-Undang Nomor 23 wan Peraturan Pemerintah Nomor 3 Tahun 2007 nang mengatur tentang LKPJ kepala daerah, pihak dewan hanya memberikan catatan wan kada mempunyai kewenangan untuk menolak.